20 sekúndur. 15. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, get á hægri 5 og hæð og vinstri 4 á hæð og váð gera vinstri 4 og vinstri á hæð 50 og vinstri 5, 100 vinstri 5, 60 hæð 5 og vinstri 4 og hægri í hæð 6, 30 gera vinstri 4 plus á hæð og hæð 6, 80 hægri 6 á hæð, 60 vinstri á hæð og hæð 6, 30 hægri 4 og vinstri 3 í hægri hægri 20 hægri 3 það eru stoppun ok sí vinstri mínus 20 hægri 3 plus 40 hægri 4 í skera vinstri 3 nú grimmur 20 hægri og vinstri vinstri 3 20 skera hægri 3 30 hækka, hægri 2 hækka, hægri 2 og hægri 2 í vinstri 2 í hægri í vinstri 20 vinstri 3 mínus í hægri hægri 5 skera vel, skera vel hægri 5 í hægri 4 40 vinstri 3 100 grimmur svo hægri 4 í vinstri í hægri hægri 4 og vinstri 2 kinki og vinstri 2 kinki og hægri 2 við 30 hægri 4 og vinstri 4 og varuð hægri 3 mínus varuð hægri 3 mínus og vinstri 3 mínus í hægri í vinstri 30 hægri 3 plus og pottur vinstri 3 pottur vinstri 3 20 hæð og hægri 2 40 vinstri 3 mínus í hægri í vinstri 3 mínus 40 hægri 4 á hæð og hægri 3 20 hægri 3 í vinstri 3 plus á hæð 30 hægri í vinstri 6 80 hægri 4 dömp hægri 4 dömp 40 hægri hægri 4 og vinstri 3 plus og vinstri 3 plus 30 varu vinstri 3 mínus varu vinstri 3 mínus 30 vinstri 3 mínus og vinstri í hægri 2 í brú hálft varu hægri 2 30 vinstri í hægri 3 yfir hægri plus og vinstri 4 30 vinstri 3 plus 20 vinstri 4 20 varu steinn hægri 2 varu steinn hægri 2 í vinstri 3 60 skera hægri 3 plus í vinstri 3 plus og hægri 4 mínus djöfn í vinstri í hægri 60 hægri 3 í vinstri 2 mínus og hægri 2 og hægri 2 30 skera vinstri 5 30 varur hægri 2 varur hægri 2 og vinstri 3 20 hægri 3 og vinstri 3 mínus vinstri 3 mínus 20 vinstri 5 30 vinstri í hægri 4 mínus í hægri 3 mínus og vinstri 20
vinstri fjórir mínus og vinstri fjórin 40, vinstri í hægri hæð 5 og hæð í hæð 3 plus og hægri fjórin 40, vinstri fjórin löng kreppist sem þið seint í vinstri 3 í hægri 3 mínus 20, vinstri 3 mínus 30, hægri 2, það eru tveir svolítið í vinstri þrýr á hæð 20, kvill hæra mín 30, hæri þrýr og vinstri helpin 40, hæri tveir 40, tími, hóra